RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta tekotevẽha ñahendu Ñandejárape. Salmo 135, 17-pe he'i, Ha'ekuéra oguereko apysa ha nohendúi. Ha Hebreos 5, 17-pe he'i, Peẽ penembegue pehendu hag̃ua. Mba'épa he'ise ñande apysa ha nañahendúi? He'ise nahesakãi ñandéve Ñandejára Ñe'ẽ upévare ndajajapói upe ha'e he'íva ñandéve jajapo haguã. Nañahendúiramo Ñandejára Ñe'ẽme he'íva ndajaikuaamo'ãi hembipota ñane rekovépe guarã. Ñahendúramo Ñandejára Ñe'ẽme he'íva Jaguerekóta vy'a ha py'aguapy. Jesús he'íkuri, Añetehápe ha'e peẽme, pejapysaka porãramo umi mba'e che ha'évare ha pejeroviáramo pe che mboguharére, perekóta jeikove opa'ỹva ha napeñehundimo'ãi pehasámagui ñemanógui jeikovépe. Juan 5:24. Tekotevẽ ñahendu Ñandejára Ñe'ẽme he'íva, ñañemomba'e hese jaguerovia, péicha avei jajapo. Ñe'ẽrendu ogueru jehovasa, Ñandejára tanderovasa, taupéicha.